Hola, gracias por estar acá nuevamente en el canal. Continuaremos con la traducción de los mensajes de Piaget. Estamos en la página 110. Why the divine love of God is necessary for man to possess in order that he might become at one with the Father and an inhabitant of the celestial kingdom. ¿Por qué el divino amor de Dios es necesario para que el humano se vuelva en orden, que se vuelva en unidad con Dios y un habitante del reino celestial? ¿Por qué el amor humano de Dios es necesario para los humanos en orden que se vuelvan en unidad con Dios y un habitante del reino celestial? I am here, Jesus. Estoy aquí, Jesús. I wish tonight to write you upon a subject that is of interest to all mankind. Deseo escribirte esta noche sobre un tema que es de interés para toda la humanidad. And I hope that we will be able to communicate and you receive the message. Yo espero que seamos capaces de comunicarnos y que tú puedas recibir el mensaje. I desire to write on the subject of why the love of God, the divine love, is necessary for man to possess in order that he might become at one with the Father and an inhabitant of the celestial kingdom. Yo deseo escribirte sobre el tema de por qué el amor de Dios, y me refiero al amor divino, es necesario que sea poseído por los humanos, en orden que los humanos se vuelvan en unidad con Dios y unos habitantes del reino celestial. Already I have written you what is this divine love is in contradistinction to the natural love. Ya te he escrito lo que es este amor divino en distinción con lo que es el amor natural. And how it is necessary to save men from their sins so that they might become inhabitants of the celestial kingdom. Y cómo es necesario para salvarlos a los humanos de sus pecados, en orden que se vuelvan habitantes del reino celestial. And that nothing but this love will make a man at one with the Father. Y que nada excepto este amor volverá al humano en unidad con Dios. And that no mere ceremony or belief in me as the Savior of men will effectuate that end. Y que no simple ceremonia o creencia en mí como el Salvador de la humanidad va a conseguir tal fin. And now I will try to show you why this divine love is necessary. Y ahora voy a tratar de enseñarte por qué este amor divino es necesario. Or as you learn, men might say, o como tú has aprendido, los humanos pueden decir, show you the philosophy of the transformation of the mere man into the divine angel. Enseñarte la filosofía de la transformación del simple humano hacia el ángel divino, which every man becomes who receives this love into his soul, el cual todo humano se vuelve quien recibe este amor dentro de su alma. In the first place, en primer lugar, man, as you have been informed, is a special creation of God. En primer lugar, el humano, como tú has sido informado, es una creación especial de Dios. And is no greater than the component parts that enter into its creation as they are in their individual and aggregate qualities. Y no es más grande que las partes componentes que entran en su creación como ellas son en su individual y cualidades agregadas. And these parts are merely what God in his act of creation designed to be. Y estas partes son simplemente lo que Dios en su acto de creación diseñó que el humano fuera. Está hablando de los cuerpos. It must not be assumed that these parts of many of them are a part of God.
No debe ser asumido que ninguna de estas partes, de ninguna de estas, sea una parte de Dios, de la parte humana, sea parte de Dios, or of his essence or qualities, o de su esencia o cualidad, for they are not, porque ellos no lo son, and are as separate and distinct from him and his qualities as are the lower creations of his will, y son tan separadas y distintas de Dios y de sus cualidades como son las menores creaciones de su deseo, such as animals and vegetables and mineral substances, como animales, vegetales y sustancias minerales. The only difference is that man is of a much higher order of creation. La única diferencia es que los humanos son de una más alta orden en la creación. And in one particular, y en un particular, made in the image of God, and no other of his creatures has this image in his creation. Y en un particular, hechos en la imagen de Dios, y ninguna otra de sus criaturas tienen esta imagen en su creación. But nevertheless, man is no part of God. Pero recuerda que el humano no es parte de Dios, but a merely distinct creation, pues simplemente una creación distinta. And in his best and purest state, only a man, y en su mejor y más puro estado, solamente un humano, having simply those qualities which were created in him at the time of his coming into existence, teniendo simplemente aquellas cualidades las cuales fueron creadas en ese humano al momento de su venir a la existencia. There are certain qualities which man possesses. Hay algunas cualidades las cuales los humanos poseen, such as love and wisdom, and the reasoning faculties which might be said to resemble the godlike attributes. Hay algunas cualidades de las cuales el humano posee, como el amor y la sabiduría y las facultades razonables, las cuales pueden ser que se asemejan a cualidades de Dios. And so they do, y ellas sí lo hacen. But yet they are not a part of God's essence of qualities, pero no son una parte de la esencia de Dios o de las cualidades de Dios. And when men assert that man is divine, y cuando los humanos afirman que somos divinos, or that he has in him the divine nature, or even a portion of the divine essence, o que al menos tenemos la divina naturaleza, o inclusive una porción de la divina esencia, they are wrong, ellos están mal. For the qualities in them that appear to be of his divine resemblance, porque las cualidades en ellos que aparentemente son de divina resemblanza, divina semejanza, are merely those which were created for the purpose of making the human a perfect man. Son simplemente aquellas cualidades que fueron creadas por el propósito de hacer el humano un humano perfecto, una creación perfecta, así como la primera pareja lo fue, una creación perfecta. And because of this conception of man as to his inherent qualities, y por esta concepción y por este entendimiento del hombre hacia sus cualidades inherentes, he has and does and will lose the opportunity of becoming possessed of the nature of essence of the Father, which he might obtain. Y por el entendimiento de que ya somos divinos, ¿no? Que hay parte de la divinidad en nosotros, por esta creencia, el humano va a perder la oportunidad de volverse poseedor de la naturaleza o la esencia de Dios, la cual puede obtener. If he will pursue the proper and only method that God has provided for him in order to be at one with him. Si tales humanos persiguen la única y el propio método que Dios ha creado para que el humano se acerque a Dios en orden que se vuelva el humano uno con Dios. Ya.
si creemos que somos divinos, vamos a perder esa oportunidad de acercarnos a Dios y de pedirle su amor, que es la única forma de cómo nos volvemos divinos. The universe of man can and will continue to exist. El universo del humano va y va a continuar existiendo. Even though man might never become a partaker of this divine nature of the Father. Aún así, el humano nunca se vuelva poseedor de la divina naturaleza de Dios. And man will live and enjoy the happiness that was bestowed upon him at the time of his creation. Y tales humanos seguirán viviendo y disfrutando de la felicidad que fue otorgada sobre ellos al momento de su creación. And he will not lose the perfect condition of this creation after he shall be separate from sin and error. Y él no va a perder la perfecta condición de su creación después que él ha sido separado, o que ellos han sido separados del pecado y del error. His own creatures, sus propias criaturas, sus propias creaciones. El pecado y el error son sus propias creaciones. But he will not be anything more than the perfect man. Pero tal humano no va a ser nada más que el humano perfecto. And in the time to come will not be anything less. Y el tiempo que venga no va a ser nada más. And yet he will always, as long as he exists, y aún así tal humano será siempre mientras exista, remain distinct from the nature and essence of the Father. Se mantendrá distinto de la naturaleza y esencia de Dios. Just as he was at the time of his creation, así como lo fue al tiempo de su creación. Unless he obtains this divine nature and essence of the Father in the way that I mentioned. A menos que tal humano obtenga esta naturaleza divina y esencia de Dios en la forma en la que la he mencionado. The highest endowment of man, either in soul or heart or intellect, is merely that which belongs to him as part of his creation. La cualidad más alta del humano, ya sea en el alma o en el corazón o en el intelecto, es simplemente aquello que le pertenece como parte de su creación, como originalmente vino creado. And is not the smallest part of the divine nature and qualities of the Father. Y no tiene nada que ver con la menor parte de la divina naturaleza y cualidades de Dios. No part of portion of divinity enters into man's creation. Ninguna parte o porción de la divinidad entra en la inicial configuración humana. No matter how divinely constituted man may appear to be, sin importar cuán divino un hombre aparente ser o un humano aparente ser, or godlike he might seem in the greatness of his intellect or in the extent of his love nature, o parecido a Dios podría ser en su grandeza, en la grandeza de su intelecto o en lo mucho que puede amar. So you see, man is as distinct from God and from his divinity as is the animal, the brute, from man. Entonces ves que el hombre es tan distinto a Dios y de la divinidad de Dios como es el animal bruto del hombre. And must forever remain so unless he follows the only way the Father has prescribed for him to obtain a portion of this divinity. Y por siempre se mantendrá tal a menos de que el humano siga la única forma que Dios le ha dado para obtener una porción de su divinidad, de la divinidad de Dios. No, all this shows that man, no matter how high he might develop his intellect, or to what extent he might develop his moral and love nature, cannot become more than the mere man than he was in the beginning. Entonces,
Todo esto le enseña a los humanos que no importa cuán alto puedan desarrollar su intelecto o hasta dónde puedan desarrollar su naturaleza moral y de amor, el humano no podrá volverse más que el simple humano que fue en el principio. Perfect in every particular, perfecto en cada particular. For he was in the beginning perfect in every particular, as I have said before. Por lo que todo humano fue en el principio perfecto en todo, así como lo he dicho antes. Dios te crea perfecto, después entras al mundo, tus padres te dan verdad y error, de ahí viene por qué creamos sufrimiento, pero todo lo nuestro, lo original nuestro, lo que creó Dios, es perfecto. Y así como así como esas cosas que causan sufrimiento han entrado en nuestra alma, también pueden salir. A ver. God never makes a mistake as to the perfection of his creatures. Dios nunca hace un error en lo que se relaciona a la perfección de sus creaciones. Even though in the case of man it may appear that he did in giving him the great power of free will, aún así en el caso de los humanos puede parecer que cometió un error en darle el gran poder de su libre albedrío, which in its wrongful exercise has caused sin and evil to appear in the world of man's consciousness, el cual en el mal ejercicio ha causado pecado y maldad que aparezcan en el mundo de la conciencia humana. And man was made finite, and his capacity for exercising any and all his qualities is limited beyond which he cannot possibly go. Y el humano fue hecho finito, y su capacidad de ejercicio de toda o de cualquiera de sus cualidades es limitada más allá de lo que él no puede entender. His intellect is bound by limits as determined as the law of God which controls it. Su intelecto, el intelecto humano, está limitado, está restringido por límites, los cuales han sido determinados por una ley de Dios que controla estos límites. And also, his capacity for loving and for the enjoyment of his happiness. Y también hay leyes que controlan su capacidad de amor y el disfrute de su felicidad. And though he might live for all eternity, either as man or as spirit, y aún así tal humano viva por toda la eternidad como humano o como espíritu, he cannot possibly extend or pass beyond the boundary lines of his creation. Tal humano no podrá en ningún momento extender o pasar los límites de su creación con los que fue creado. No podrá sobrepasar los límites con los que fue creado. He cannot enter into the realm of the divine where limitations do not exist. Tal humano no puede entrar en el reino de lo divino donde no existen las limitaciones. And capacity for receiving knowledge and wisdom and love. No existen las limitaciones para recibir, donde no existen las limitaciones, y su capacidad por recibir conocimiento y sabiduría y amor, and for progression that is commensurate with the very fountain of God himself. Y de progreso que es dado por la misma, por el mismo Dios. O sea, si no recibes la divinidad de Dios, no puedes entrar en el reino de lo divino, donde las limitaciones no existen. Tampoco existe limitación para su capacidad por recibir conocimiento y sabiduría y amor y progresión en este reino de Dios. Then,
such being the nature and limitation and capacity of man. Entonces, tal siendo la naturaleza y limitación y la capacidad humana, it is apparent that he can never, by virtue of his creation and the qualities which he possesses, become a partaker of the nature and essence of God. Es aparente que tal humano no puede nunca, por virtud de su propia creación y las cualidades las cuales él posee, volverse poseedor de la naturaleza y esencia de Dios. Unless, a menos, he receives something in addition to these qualities. Tal humano reciba algo en adición a estas cualidades originales. And he must receive this something from without. Y él tiene que recibir esto de afuera. It will not do to say, no lo hará, that there is within him, que está dentro de ellos, as an inherent part of him, como una parte propia de él o de los humanos. That which, when developed, will make him of a nature divine and a part of the essence of the Father. Aquello que cuando desarrollado lo hará parte de la esencia de Dios y de su naturaleza divina. For this is not true. O sea, lo que dice acá que es que con lo que fuimos creados, ¿verdad? Como fuimos creados perfectos y después hemos entrado en el mundo, va a llegar un momento aquí o en la tierra o en el mundo espiritual que volveremos a ser perfectos por nuestro propio desarrollo, por nuestro propio anhelo de ser felices. Pero si queremos volvernos si queremos gozar de la naturaleza de Dios, tendremos que buscar algo que no viene dentro de nosotros, algo que viene de afuera, ¿no? Entonces, otra vez, con lo que fuimos creados no es suficiente para lograr ser divinos, porque no hay parte de nosotros que sea divina desde el momento que nos han creado. Está la potencialidad de obtener esa divinidad, y eso es debido al libre albedrío. Si ya hubiéramos venido nosotros de fábrica con esta parte de la divina naturaleza, no podríamos decidir si tenerla o no. Entonces, la decisión de ser divinos o no está en nosotros. Ya. There is nothing in man of this nature, and it is impossible to produce an essence divine unless there be something from which it can be produced. No hay nada en el hombre de la naturaleza divina, y es imposible producir una esencia divina a menos que haya algo que la produzca. That in some degree has the nature of that essence, que en algún grado tenga la naturaleza de esa esencia. It will be the equivalent of producing something from nothing, which even God does not attempt to do. Sería el equivalente de producir algo de la nada, lo cual Dios mismo no hace. Then, as man is thus limited, entonces como el humano está limitado, all that flows from the qualities and attributes which he possesses is necessarily limited. Todo lo que fluye de las cualidades y atributos que el humano posee es necesariamente limitado. The enjoyment of his intellect, the pleasures of his love, the satisfaction of his reasoning, powers, and as a sum total, his capacity for happiness have their bounds. And besides, the consciousness of immortality can never be his, either as spiritual or mortal, even though he might strive it to be. Entonces, como el humano es limitado, todo lo que sale de las cualidades y atributos de las cuales el humano posee es necesariamente limitado. El disfrute de su intelecto, los placeres de su amor, la satisfacción de sus capacidades cognitivas, y como suma total, su capacidad por la felicidad tienen límites. Aparte, la conciencia de la inmortalidad nunca
podrá ser suya como espíritu o mortal. Aún así, tal humano trate de serlo. When man takes on the divine nature and becomes absorbed in the essence of the Father, cuando el humano toma de la divina naturaleza y se vuelve y tiene parte de la esencia de Dios, he then becomes like the Father. El tal humano entonces se vuelve como Dios. And whatever his image to the Father may have been when he was a mere man, y cualquier imagen referente a Dios and whatever his image to the Father might have been when he was a mere man, now he becomes the real substance. Y cualquier imagen parecida a Dios que tenía cuando simplemente era un hombre, ahora se vuelve la real substancia. And limitations of possibilities become removed. Y las limitaciones sobre sus posibilidades se remueven. Love sees no ending, and intellectual development no boundaries. El amor no ve final y el desarrollo intelectual no ve límites. Happiness, no limitations. La felicidad no ve limitaciones. And immortality becomes a thing of knowledge. Y la inmortalidad se vuelve una cosa de conocimiento. And the soul, a new creature. Y el alma se vuelve una nueva criatura. Having the divine essence of the Father, teniendo la divina esencia de Dios. And until this new creation has taken place, y hasta que esta nueva creación tome lugar, and the transformation becomes a thing of reality, y la transformación se vuelve una cosa de realidad, and the soul be made at one with the Father, y el alma se vuelva en unidad con Dios, man cannot enter into the kingdom of heaven. El humano no podrá entrar al reino de los cielos. Then, no longer man, but now an angel. Cuando lo haga, no va a ser un humano, sino se habrá vuelto un ángel. Now, as I have written you before, ahora como te he escrito antes, all this can be accomplished only by the operation of the new birth. Todo esto puede ser logrado solamente por la operación del nuevo nacimiento. That is, the inflowing into the soul of man of the divine love of the Father. Eso es, el fluir al alma humana del amor divino de Dios. This love contains the essence of God's divinity. Este amor contiene la esencia de la divinidad de Dios. And when man obtains it, he is then of the same essence as the Father. Este amor contiene la esencia de la divinidad de Dios. Y cuando los humanos lo obtienen, tal humano se vuelve entonces de la misma esencia, es poseedor de la misma esencia de Dios. En lo que al atributo del amor de Dios se refiere, nada más. No te vuelves Dios. And for the first time becomes a part of the divine. Y por primera vez se vuelve parte de lo divino. And fitted to inhabit the celestial heavens. Y listo para habitar los reinos celestiales. In no other way can man partake of this nature. De ninguna otra forma el humano puede disfrutar de esta naturaleza. And it does not require much reasoning to show the logical truth of this statement. Y no requiere mucho razonamiento para mostrar las verdades lógicas de esta verdad. For man, in his earthly affairs, porque el humano en sus cosas del mundo, and in his material experiments in producing compounds from elements, y en sus experimentos materiales en produciendo compuestos de elementos, applies the same principle that I assert in my statement. Aplican los mismos principios que yo declaro en mi verdad.
The dot cannot be lifted unless leaven is placed in the batch. El pan no se puede levantar, la masa no se puede levantar a menos que la levadura haya sido puesta en el pan. So you see that without this divine love entering into the soul, it will be impossible for the natural man to become the divine angel. Entonces ves que sin este amor divino entrando en el alma, sería imposible para que el hombre natural se vuelva el ángel divino. Beliefs and creeds and doctrines and sacrifices cannot work this transformation. Creencias y credos y doctrinas y sacrificios no pueden trabajar esta transformación. And even though the beliefs might be without doubt, y aún así aquellas creencias puedan ser sin duda, and the creeds and doctrines satisfactory, y los credos y doctrinas satisfactorias, and the sacrifices without end, y los sacrificios sin fin, yet they will all be futile to change the soul of the mere man into the soul of the divine angel. Igual serán inservibles para cambiar el alma del simple humano hacia el alma del ángel divino. And all this, in part, is why man should seek to obtain the divine love and become an inhabitant of the celestial sphere. Y por todo esto, en parte, es por lo cual el humano debería buscar de obtener el amor divino y volverse un habitante de las esferas celestiales. I have written enough for tonight, and I am pleased at the way in which you receive it. He escrito suficiente por esta noche y estoy satisfecho de la manera como tú has recibido este mensaje. So with all my love and blessings, I am your brother and friend Jesus. Entonces con todo mi amor y bendiciones, yo soy tu amor y amigo Jesús. Gracias.